Ok, tua le MZC Pu lungdam ei le, tuni in tada na i aw. Hun nang pia a man la kawmkal pansa a futsal khap a nang kihal thei le tu a Thangtha Media te thudawhna nei let khan pia kikupna i aw, hun nang pia pia lungdam ei le. Lungdam ei, lungdam ei, kei zong lungdam ei. In tua le dawhna kipan pai vai. In a masa tu 2050 ciangciang i aw. Malaysia i mimal, i mipi mimal bangza om dingin bangza a om dei ci le MZC Zo Zumpi ah member bangza a om dei ci nang gen thei dei? I Zo Malaysia a om mawngmawng pen 10,000 pan a tunglam om dingin bel khan man ci om i aw. Hi na le i MZC a genvai hi ta le, card ang bawl hi ta le, i member ang lut mawngmawng pen 4,000 le 5,000 kikal beh a om da. In a langtang beh ang kilut suah ven i aw. In a dang bel ang lut nai lo ang suah ven. Kei lungdam ei le. Tu ciangciang Malaysia khua hausate le pawlpi makai siate tawh MZC bang na ci kizop buai? MZC ningkum a kimansa in organization ci pen a golpi ahi manin UN in zong ei thukimpih lo ahi manin MZC ci-in community ci tawh a min kikhel. Malaysia Zo Community ci tawh a min kikhel in tua mi a kipansa in a dihka in MZC pen bang tawh kiding a hei ci le khua hausate tawh kipuah. I aw, khua hausa teng pen MZC a ang kipawl khuate i khua hausa teng pen MZC i EC member hi pai. Tua teng sung pansan MZC makai ding hausa ding zong kitel kia i aw. Ci dan a pei hi in a dihka pen i cawyu, MZC i cawyu tahtah pen tu laitak in khua hausa teng hi ci pen i mipi in a thei ding zong deih ing i aw. I cawyu tahtah pen khua hausa teng hi. Ahi vangin pawlpite in zong genvai ah ang kilut ciat in siate zong thudawhpi in kikoih a, siate tawh zong kiken kua lo hi ci pen i mipite in a thei ding zong deih ing i aw. Siate zong a pavuan veve hi a, thu zosia, thu kikupna popo ah sia teng zosia zong a kihan den hi. Ang pei zo lote amau haw tu hamsatna tawh hi kha ban hi. Sia teng zosia zong kihan, EC teng zosia, EC meeting ahi na le sia teng pawlpi makai teng a pa dinga kihan den hi in amau haw thu ma tawh na zosia kivaihawm hi ci pen theihsah nuam ing i aw. Tua ka cinopna ah i cawyu tahtah pen khua hausa teng hi a, siate zong kiningpai ahi vawt sia, siate zong thudawhpi in kinei a, amau haw thu pawlpi siate le khua hausa teng i thukimna tawh na kivaihawm hi ci pen i thei ciat ding deih ing. Ok, lungdam ei le. Malaysia Zo supporter te nasepna bang na ci mu e ci khan dong nuam ung e. Zo supporter te nasepna pen tu ciangciang a nasep uh zong hoih in, losiam uh zong hoih in, tamsang a losiam uh ang neih zawh ding uh le, bangci di, i khua lam a genthei hamsate ahin zong koikoi ci vai e. Ni tamsang a ang pi pan zawh ding uh pen lam en mahmah hi, lam en mahmah hi. Ka cihcih ngaisa mah bangin a tahtah in Zo supporter ci pen simbeng kim citciat zong tanggang kiguan cia tavuan kipemawh hi a, Zo supporter tahtah pen i mipi mah hi bo hi ci pen i mipi tungah zong theihsah nuam semsem ing i aw. A support ding tahtah pen eima mipi mah hi bo hi. Supporter tahtah pen eima mipi mah hi bo hi. In amau teng pen vai ang pua a kikal a na ang sem le thatang tawh ang kivingvei hi lel in, kim citciat simbeng zong kim citciat tanggang kiguan ci mah banga tanggang kiguan hi bo i aw. Amau haw teng ngentang i ngansia ding ahi si a, i mipi mahmah in kutai kucia i pavuan ding, thatang pia zo loten sum le pai tawh i pavuan ding pen supporter tahtah ci pen mipi hi bo hi ci pen i mipi tung zong theihsah nuam ing i aw. A diakdiak tami Malaysia om i Zo mipite le i aw, leitung mun tuamtuam gam tuamtuam a om i mipite kungah bang gennop na nei e? Gennop bel tampi ta om hi na le a tomin ka gennoppi pen ah ci vai in i Zo sungah kipumkhatna kinasap mahmah. Ia, kipumkhatna kinasap mahmah. Tua ciang makai lamte i ane chet Nidang lai hi ta ven, tu-a te hi ta ven ni aw, a ne chet teng kikawkaw in tua teng tawh kipumkhat zo lo a sen khat in zong ki-om ci vai e. Hi nan le tu-a kipansa in a ne chet te pen makaite in a nei le zong, khuahausate in zong nei kha ven ni aw, koi in zong nei kha ven. Makaite in a ne chet a nei ta le tua a ne chet teng pen mipi in panpih zawh ding hi in, panpih ding sanga muhkawh ding lama kipei zaw a tam zaw hong suak a khatna i aw. A nihna pawlpi a nih tawh kikhen kawikawi, pawlpi khat le khat in eima i upna kibah lo zia mah themkhat kizopna ang a ne ciangin MZC nangawn zong ei thih khaih tawh ang kibang tawh kisunsa in, ahi vangin tuate tawh kimuhkawh nawn loin khat le khat Zo, tu laitak Zo ahihna le i Zo min nangawn ei kilahpih sawm laitak a Zo ahihna le i panton ding pen thupi sa mahmah a tomin gen lai i, Zo i hihna le Zo min tawh i panton ding thupi ding hi. Khat le khat a ne chet op ta le zong, mawhna khialhna op ta le zong kimaisah a, itna tawh kimaisah a, khat le khat i kipumkhat ding pen a thupi pen in mu in a tomin gen vai. Tua ciang makaite zong picing zo sihna va, makaite zong a ne chet neihna kha va, tua teng pen mipi mah in i panpih ding a, mipi mah in i dopto ding ahi hi. Koikoi makaina le tun tua makaipa khumi khuate buh, khumi pawlpite buh ci pen kizamun pen a ta i aw. Tua dan i kici lo ding pen thupi ding hi. Tulai pawlpi tawh kikhen hun hi nawn lo hi. Khua tawh kikhen hun hi nawn lo hi. Be tawh kikhen hun hi nawn lo hi aw. Tua bang picing ngaihsutna i neih ciang beh in i mite kipumkhat thaw ding a, tua bang picing ngaihsutna tawh i tawn ciang beh in kikhangto pan ding hi ci pen tua mi pen gen nuampi pen hi. Tam teng hi ba. Ok, tua le i mite sungah kisam penpen pen kithumanna le nuazuite i nuazui siamna a ta i aw. A dika pen thumanna, makai khat eima tel makaipa i nua hoihta a i zui thei ding pen thupi ding hi aw. I ci ciang le makaipa in kei makai hi tang cia, ama thu vive ang zah ding bel deih si hi aw. Tua bel letkhan si hi nan le eima tel hi phot ei ciang ama sep sungin eima telpa i nua pen makaite i zui ding, a hoi lo ding kalsuanna a op ta le zong makaipa hi ci le a hoi zaw si ding mah cia a cian kipiah siam thei ding tua mi pen thupi penpen sa in. Ok, lungdam ei le tuni in tadana i aw Khangtha Media tawh holimna nang neihpih lungdam ei ci lungdam ko bung ei le. Kei zong lungdam ei.